Ramadan. Facile Ramadan. Yallah, u Ramadan. U Ramadan cornu. Iè, Wafa, facile Ramadan. A piazza l'aghju da fà eiu dinò, eh? Wafa, avà cumencia à fà mi cacà da vera. Sì fainéantona. Fainéantona, hè pagata à fà nunda quista quì. Oh là là. A piazza sò eiu chì aghju dettu, Wafa. Oh là là, cum'ella hè azzezzula, Ghjaseppa. Avà cumencia à fà bè, Wafa. S'ella micca la peine di si lassà azzezzà cusì, eh? Cosa? Uh, li ménage, facile spazzà, facile sistemà li panni. Oh, s'ella hè troppu annarbata. Piglia tempu, Ghjaseppa, c'est l'école, c'est l'école, c'est la vie de l'école, eh? Figlioli, c'est le confinement, ci sò l'acelli chì cantanu, c'est l'école. C'est l'école, c'est l'école, t'aghju da dà un colpu di spazzula in capu, c'est l'école. C'est l'école un cornu, c'est l'école, Ghjaseppa, si face tuttu. Hè pagata à fà nunda. Ahi, cumu Alessandra, sì cumu Alessandra tù. Ahi, cumpatti à mè. Nò, ùn ne possu più, ùn ne possu più, ùn ne possu più. Aghju da chjamà Margarita. Cosa? Aghju da andà à chjamà Margarita. Chì ùn sà fà chì s'Orsu Leone hà pigliatu. Ah, vogliu stà quì eiu, eh? Nò, li chjami micca l'Orsu Leone, perchè ùn m'hà circatu, eh? Ci hè Margarita, ùn ci hè nunda da magnà. Ci hè micca le Kinder Bueno, ci hè micca le Netflix. Nò, nò, mi ne stò ind'è tè eiu, eh. U Chantillon. Ah, l'aghju pigliatu in casa u Chantillon. Oh là là. S'ella hè vechja male, eh, Ghjaseppa, s'ella hè vechja male. Oh, cum'ella si stà bella sola. Ella hè bella a vita, ella hè bella a vita.